Tuni truck paikhiatna mun, truck pite paikhiatna mun lampi na kisia ahih manin ah khat le khat lam kituak kitot dekdek nading a dan hong suak hi na. Keihawl truck pen ka vei a dan hi na, pi 50 le pi 3 a nung sau a, ka mai a pen bel container, tempo container truck dan hi na, a sau penpen te pi 40 bek a pha hi. Tuna kei le ka mai a pen tangtak a paisuak ding, ka vei lam pan a te pen ka lutsak nop kei uh leh go to. Tua hi na, ka mai a a hawl pan a lutsak lo paisuak bingbeng. Tua ciang a kei leuleu in bel kithusiamsak in a lutsak kai ve. Lut mai o nang ci na, ka tawm khat khawl. Tua pen a hoih hiam hoih lo hiam ci den ciang en ni. Amah bel lut, lungdam tak a lut in a, kei zong pen thupha bawl dan khat a kituat in a, lungkim mahmah. Ahi hang a den ciang kisik pah mawk kai ve. Bang hang hiam cih leh amah nung lian a taw lian a khat in a hong lut bei in a, hong lut tantan. A nehte tang lut in kei nangawn hong nilkhia dan a hong pai teitei in a, hon ka tum hang zong ut lo. Ka nih uh a pen a kitawng dan pian suak semsem in a, a mai neh semsem, a man lah hong phut kha phial zong a hong phut sawn teitei ang pai ciang a, tawmna te ken lo. Camera video zong om in a, kei lam pan bel man mahmah ding ka hih sam hang, buai nading khat peuh om le zong nawngkai lel ci na, tua teng tawh damdam a lut mai o, pai mai o ci na. Kawlte pau le a sungpi mai kai ta ve. In tua ka mai a tun a pai. Tun kei pen a heh pian suak mawk kai ve. Tua hin a thusiam a kinei kai ve lel a, a ut peuhpeuh lut vo, lut vo ci a lutsak zaw ding maw? Ahih kei leh lah a tung a kipan kuamah lutsak vet lo zaw ding maw? Solomon in lah hoih lo kei in la, lah sia lo kei in na ci zel ven maw?